Күлі кетледен, дымяман трек, ауа. Іштеміз. Харизм шах, номер один. Да-да, конечно, всегда number one. Мистер Мирзаев. Давай-давай, төрт күл. Гүліңлерім дөрт яна қарап кетті бі. Ей, go. Ордың өкөй, той өбір көсөй. Қыздан аташа, әзет көша. Оқысын китап, керчіге инсап. Инасан қош, оқатыңа қаш. Сон ойнама, қақ сорама. Мәні қинама, бәрбі пұлым йоқ. Саңа бәрбі мән, бәрбі бәрмісен. Ишлі өзің тап, ана бақ я. 1, 2, 3. Төрт күл. Титан группа. Титан әркекле, титан диш. Қошқа қойдық 5. Харизм шах, номер один. Ку, дамы геппин. Геп йок, джида яман, джида, джида, джида. Давай, титан әркекле, гүрін етінгле. Сәрдарыңа бар, әмен әрсі бар. Дәфтер, үшкі, қалам, белеші Ей, титан жығытла, не қылып жүрпсан ғой Брауның жұртында. Е, білешіңі же, тамағыңы же. Ай, сені бөлін, арап болы. Е, білеш е. Тамағың же. Е, білеш е. Өктем 15-15, телефон ұрдызламе. Өктем бұрат 15-15-15. Мәркез ештіліш якшы мы? Кечіп жөрді, леге жөрді. Өктем бұрат жөрді, ұқсыз йоқ. Чуппа, Сардаран сыңнан, әмі нәрсе болған, е. Едіріп таша, едіріп. Төрт күн, мангал, чайхана. Сумса, шашик, билеше, ішкіліп лаваш, как шнит, тиду күй ауа.